fun fashion show lined up for you to showcase the brand and gorgeous brand ambassadors with us. So, without further ado, let's hit the music and start the show. Fabulous brand, which is RS by Rocky Star. Come on, everybody. I'd now like to invite Mr. Govind Srikhande, who is a Customer Care Associate and Managing Director, Shoppers Stop Limited, to kindly come on stage. And along with that, man of the hour, Mr. Rocky S. Please put your hands together as I invite him on stage. The world knows Rocky S as a great designer, commercial designer. I think for the first time we are collaborating together to bring a range which combines his Bollywood knowledge, the bling, with affordability. I think the best part about this whole range is it's going to be really affordable, cutting across men's, women's, accessories, deos, and for the first time, Indian designer doing undergarment line. Fantastic range. I'm sure it's going to really rock, and I'm thankful for Rocky for joining hands with us. Great work. Thank you very much, and it's a great pleasure to launch RS by Rocky Star only at Shoppers Stop. I'm super excited and I know it's going to do really well. I've got great guidelines and great retail platform, and that's it. All I can say is enjoy. And now, ladies and gentlemen, the moment that all of you had been waiting for. It's time to call on stage our gorgeous brand ambassadors, who are none other than Bipasha Basu and Karan Singh Grover. I'm going to request both of you to also kindly say a few words on this fabulous occasion. Hello everyone. It's a wonderful day. I have seen Rocky, his growth as a designer, right from the time I first met him in I think 1997. And from then on, he's done such wonderful work in the business of fashion and films. And it's such a to see your friend grow so big, and today he's launching his Pret line, which is extremely fashionable, and getting basically the idea of getting fashion door to door. It's like affordable and everyone can look fashionable, and it's such a amazing tie-up with Shoppers Stop. Congratulations, all of you. And I'm just excited to be a part of this venture for him, because whatever he does, he puts in complete passion. And when you see the quality of work that he has done, whether it is the accessories or the clothes, or even I think what he has done fabulously is
the men's underwear. I must say that, you know, we have seen other brands, international brands doing really well, and most Indian men vie for that. But I think now all the Indian men will go and buy RS by Rocky Star. All the best, Rocky. I love you. Firstly, I just like to say hi to everyone and congratulations, Rocky. Congratulations, Govind. I think you guys have made a good collaboration and it's going to do awesomely well. And what can I say? I'm one of the lucky ones to be the first one to wear the RS underwear, and it's right here actually. It's yeah, nothing but RS touches me anymore. So I'm very honored, and it's just a pleasure to be associated with Rocky and Shoppers Stop. And all the best. I'm sure it's going to do awesomely well. Thank you. Ladies and gentlemen, time for the photo opportunity. I'm going to request everybody to come a step down. जी Well, देखिए, the trunklabel.com is mine, and this is Rocky Stars, and you know, many brands can coexist, and they do different kinds of business. So yes, I am here today to support my dear friend because he's made really fantastic stuff, and when he asked me to be a part of this, it's something that I'm excited about as a girl because I'm a consumer. I like good things, I like fashionable things, and I've always loved everything that Rocky has designed. So I decided to be a part of this campaign, and that's it. Similarly, Trunk Label is something that I curate myself. So I do take a lot of feedback from Rocky also when I started off. You know, this kind of give and take, we have this kind of synergy in all the work that we do. But digital platforms, do they take more of a star's time because you know you're there more as a designer rather than just a brand endorsing that particular You know, brand? I cannot really talk about everybody, but it depends on person's passion. If you want to lend your name and how deeply you want to be involved into something. I'm a kind of person, whenever I do something, I'm always involved. So yes, it does take a lot of time for me, ma'am. Thank you, sir. Thank you. आशा कि आप और करण की अफेयर्स की रूमर्स आती रहती हैं. Sorry, ये this इस is तरह से about ब्रांड को जो इंडोर्स कर रहे हैं आप, इस रॉकी से जो आपका कोलैबोरेशन हुआ है, तो इसके बारे में बताइए कि आप दोनों कपल जब साथ में आए हैं तो इससे उनको कितना फ़ायदा होगा. देखिए, सबसे पहली बात है, हम सब दोस्त हैं और आज हम लोगों एक्चुअली वी हैव डन दिस फॉर रॉकी. सो किसको कितना फ़ायदा होगा, मैं तो चाहूँगी सबको फ़ायदा हो. आपको फ़ायदा हो, इनको फ़ायदा हो, कंज्यूमर्स को फ़ायदा हो, तो फ़ायदा तो सबको ही होना चाहिए. द फैक्ट दैट वी लुक गुड टुगेदर, there are a lot of people liking our campaign. It's fantastic. Today you will see some pictures. But we are not just together in the campaign, we are individually pushing different products. So ma'am, you have to see the campaign before you ask such ओके, strange मेरा ये सवाल है questions. कि आप दोनों को ये कैंपेन अलग-अलग ऑफर हुई थी कि एक? नहीं, हम लोग एक रूम में ही बैठे थे, ऑफर हो गई. थैंक यू सो मच. और शॉपर स्टॉप से क्या खरीदते हैं? मेनली जाते हैं शॉपर स्टॉप, तो क्या खरीदते हैं? जी, मैं सिर्फ RS बाय रॉकी स्टार पहनता हूँ. अब से एंड तक सिर्फ वही पहनूंगा. नहीं, कल तक क्या आपकी शादी पे भी वही पहनूंगा. अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी डेट पे आऊँ तो मैं यही पहन के आऊँगा. करण लॉन्च तो आज हुआ है ना, तो आपने कल तक क्या पहनते थे? ये मैं देखिए, ये तो काफी टाइम पहले से शूट हुआ है, तो मैं काफी टाइम से यही पहन रहा हूँ. उसके पहले उसके पहले मैं ज्यादा कुछ पहनता नहीं था. थैंक यू. विपाशा, आप भी बताएं अपना स्टाइल स्टेटमेंट. क्या पहनना पसंद करती हैं शादियों में या कहीं भी जाती हैं?
क्या क्वेश्चन है? अच्छा, मैं आपको ट्राई करूंगी इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए. I think for a woman and a girl, she's very temperamental and moody, so you have to dress according to your moods and the occasion. So जब शादी होती है किसी की, so definitely you want to wear Indian clothes or Indo-Western outfits. When you go for a date, you're much more casual and you're more of yourself, and because you're always putting an effort to impress the other person, so you dress your best. So I like to wear dresses, maxis, shorts, things like that, which I generally would wear not just to a date, I would also wear it for lunches and dinners with my friends. Yeah, thank you. We shall now move on to the one-on-one interviews, which have already been pre-decided. So requesting those people to please remain behind, and I'm going to request everybody else to please join us for lunch outside. लोगों को बहुत ही फैशनेबल प्रोडक्ट्स मिलने वाले हैं, बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में. सो आई एम एक्साइटेड बिकॉज ये मेरे दोस्त रॉकीएस की बहुत अच्छी ग्रोथ है. एंड आप ही बात करें जी. तो कितना बड़ा कॉम्प्लीमेंट मानती है कि आज वो आपको ये इन्होंने ऐसा मौका दिया? देखिए, बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है ये कि यू नो इन टुडेज टाइम ही कुड हैव चोजन एनीवन टू बी अ पार्ट ऑफ हिज कैंपेन, बट वी हैव हैड अ ग्रेट एसोसिएशन. I want the best. No, saying it. How sweet. Sweet of him to think that I'm the best, and I love wearing Rocky S. So anything for him. और क्या कहना चाहेंगे, इतना बड़ा ब्रांड है शॉपर स्टॉप में, अगर ये प्रोडक्ट्स बिकेंगे तो कितना अच्छा, मतलब कितनी मार्केट वैल्यू बढ़ जाएगी इस प्रोडक्ट की अगर शॉपर स्टॉप जैसे बड़े ब्रांड में कोई चीज़ बिकती है तो? देखिए, आई थिंक रॉकी के प्रोडक्ट्स के बारे में अगर कहें तो वो हमेशा डेफिनेटली ही इज़ डेफिनेटली वर्क वेरी हार्ड. So everything that they are going to sell under the brand is going to be very, very desirable. तो मुझे लगता है ये एक it's going to be profitable for Shopper Stop and for the RS brand and for the consumers. So it's going to be like great for everyone. रॉकी, आपसे सवाल है कि आपने शॉपर स्टॉप को चुना तो मेनली क्या होता है कि वहाँ पे जो टारगेट ऑडियंस होती है वो या तो मिडिल क्लास आती है या तो अपर मिडिल क्लास. तो आपका टारगेट क्या है? आई थिंक मिडिल क्लास हो या अपर क्लास हो, सबको फैशन की ज़रूरत है और सबको अफोर्डेबल फैशन बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा लगता है. शॉपर स्टॉप से अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल सकता है मुझे, एंड आई एम वेरी हैप्पी दैट आई एम अ पार्ट ऑफ शॉपर स्टॉप एंड सेलिंग माई क्लोथ्स एंड माई एक्सेसरीज एंड एवरीथिंग इन शॉपर स्टॉप. तो अफोर्डेबल रहेगा ये? ऑफ कोर्स, एवरीथिंग इज़ वेरी वेरी अफोर्डेबल. Firstly, तो मैं कहना चाहूँगा that it's a great pleasure and an honor to be the face of RS by Rocky Star. और जो इन्होंने किया है वो आज तक आई थिंक किसी और डिज़ाइनर ने नहीं किया है. वो है कि फैशन और ग्लैमर इन्होंने now it's come to millions of people, and it's affordable. It's like Rocky said कि ग्लैमर और फैशन की ज़रूरत सबको है, और क्योंकि इनके रेट्स इतने अफोर्डेबल हैं, अब सबके पास ग्लैमर होगा, फैशन होगा, RS आप ब्रांडिंग कर रहे हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि आई एम वेरी ऑनर्ड एंड इट्स अ प्लेजर कि रॉकी ने मुझे चुना इसके लिए टू बी अ फेस ऑफ हिज कैंपेन एंड फेस एंड द बॉडी. फेस एंड he is justified 100%, so I'm so happy. करण एंड बिपाशा, लास्ट ईयर फैशन की बात हो रही है तो बॉलीवुड में किसको आपको लगता है एक्ट्रेस में किसको बेस्ट स्टाइल आइकॉन मानते हैं? खुद को. Of course. मैं फैशन लेबल चला रही हूँ खुद का, द ट्रंक लेबल, सो डेफिनेटली खुद को ही मानूंगी. मैं एक्चुअली सब कुछ अपने आप को ही मानता हूँ, किसी और को बहुत ज़्यादा मानता नहीं. That's what I have to do. Thank you very much.